қазір біздің есебіміз бойынша қаламызда 11 осындай учаске бар, су алу қаупі бар. Соның қазір 5-еуінде біз толық қауіпті сейіттік, қалған 6-ауында осы наурыздың 10-на дейін жұмыстар бітіреміз. Бұл арықтарды тазалау жұмыстары, жаңадан арықтар қазып отырмыз кейбір жерлерде. Одан кейін су өтетін мынау трубалардың барлығын тазартуымыз керек. Кей жерлерде дамбыларды көтеруіміз керек. Согласно нашему плану, графику, мы уже начали с осени. Ранняя весна, мы уже приступили к работе, мы уже завершаем. Вы знаете, в этом году снега очень много. Угрозы постоянно есть, поэтому мы специально заранее начинаем и уже принимаем конкретные меры. Жаңа айтқанда аяқтауға жақын қалдық. Біз бірде-бір үйді судың астында қалмау үшін жұмыс істейтін боламыз. Және ол күнделікті менің бақылауымда.